Nrao joto no phungai kaham. Tini yo ang nrao no kautma the thaisu sa ye khnari chumo khe bo se. Taoh khe taoh wo chung social media, Facebook rao, WhatsApp rao wo chung nuh ye tong ou. Mizoram ni NGO kebroi rao, brao Union Home Minister bai Tripura ni Chief Minister no brao lekha ri ou. Abo lekha rimo, memorandum rimo rao le betha kaham no. Are hingphi pho abo ro wo memorandum sing yo soikhlai phehmo lekha, soikhlai phehmo kautma no pore ye khrih khrih khe pore nai ha sing khe, Bru kching Bru ba, Bru IDPs, Bru nathi rao pho, Bru displace rao pho, bosuh bosuh deing baluh ye, bosuh bosuh ong thanng ba hing ye chung no nangkhruh ye soimo kautma thaiha pho nuh ya khe ye, ong baoh ye betha khasa song ha khe ma tong ou. Ong baoh ye, Mizoram NGO gbangma tong ou, abo NGO ni bsing yo bo lekha rinai rao khe, Bru Welfare Union India, bo organization keha, ta keha sing khe bo Bru Christian Fellowship bo keha, ta keha sing khe bo Bru Student Association keha, ta keha sing khe bo Bru Cultural Organization. Bo NGO kebroi se tini yo chini ba panda wo supportmo letter hing ye soimo le klái ya mani. Tre being ni jati no supportmo letter khe soi ye tong ya baoh ye, betha khasa song ha khe ma tong ou. Are baoh ye Mizoram ni organization bo songbroi rao no ang reply mchumo kautma khe bo se. Lai thanngnai 2007 wo chini Bru rao, Bru nathi rao, IDPs rao, ma chá ya ma nung ya khe ye, choungmo dei gothi ya khe ye, Agartala wo thanng ye hunger strike tonglai ja ou. Abo ni somoi yo Mizoram ni NGO rao memorandum kaha dak dak pho Union Home Minister no ri ya khou, Tripura Chief Minister no pho ri ya ong ye tongnaima. Bo organization rao bodei khe ye taoh wo le ong thanngmo le betha khasa song ha khe ma tong ou. Tre abo thaohphi ya ye chung ma chá ya ma nung ya khe ye, choungmo dei gothi ya khe, sorkari borkari pho chung no haba kaham khe la ya ong ye, tini nouhma nang broi chrai baihkhlailai ye, misil khelai ye, je mani houhkhoi di kang khe onglai ye tongmo ni somoi yo pho Mizoram ni NGO rao le naipai ye se tong ou. Tre abo thaohphi ya, lai thanngnai yo bo lajro chung no repatriation so ye, chung Mizoram wo repatriation thanng ni boi ya khe ye road block lai ye, jemon ni nokha taha thaoh ya khe ye mai moi mso khaoh ye chung no khe yagmo rao se. Are khe ye chung ong ye tong pho chung ro wo road block lai ye jemon ni sorkari borkari ri ya pho, tre being khatungsung chung nuh ye samsam ni brouh are khe chung no ri ye chári ye tong phuh ni somoi yo pho, Mizoram ni NGO rao le chini ba panda wo memorandum kaha pho soi ye ri ya. Are hingphi pho, krimo ni jati yo brao ri rao ya hna hing ye chung pho no si ou, jati no le maya chá ou hing no chung si ou. Are hing pho nokha bosi kholpheh tham chung hor kundul wo klái ye tongmo ni baihkhouh tui tui tong phuh wo bodei khe memorandum ri ya, ri thanngmo rao le kha chung ha sing khe, bo le hampanda khatung mi hing le chung ye mai si ya. Chung nathi ni displace ha rao, chung jejat pho kaham pho hamya pho chung ro wo tang ye tong ou organization keba ka ou. MBDPF tong ou, MBIDM tong ou, BTDS tong ou, MBDPCC tong ou, ong sing khe BDWO. Bo organization yaphang chim chu dap thaoh ya ha ni bo Bru IDPs bai pa tong ou brao, ong bo ye kaham pho hamya pho brao re nai. Mizoram ni Bru, Mizoram ni NGO rao, Mizoram ni NGO organization tak tak khe taoh wo form tongmo rao le, brao le mungha pho sasoing tongnai chung no ro wo kroi. Chung je ja phung tongnai brao sasoing tongnai kroi. Sanai khe ba, Mizoram ni NGO rao se judi mkha rao ye samai mi sing khe, Mizoram ni se brao le, Mizoram ni pherao ye, Mizoram ni thanng ye, aro Tripura wo tong ha, aro ba ye brao no Jampui area de ong ha, je Bru IDPs rao brao tongchumo zaga wo toing thou hing ye se brao le lekha ri naima kau sei. Jati no maya chá ha sing khe ar khe se sanai brao le. Tami Jampui yo toing ya hing ye skam rao misil khe phi tong, abo Jampui yo Bru rao no toing di hing se brao le sarao wanai sei. Tma mi ar khe sarao phi ya mani brao, chini Bru IDPs no sahka tem bia, naikhlai nuh bia khe, support mi bia, support ya bia khe, brao brekhe lekha se phi tong. Chungba Bru thui thanng ha slei, jati thanng ha slei, chung ham khe brao pho hamnai, brao ham khe chung pho hamnai slei. Chung pho chung ro wa nathi yo, chung klái mchu klái mi ya lei, chung no brekhe support phi ya mani brekhe, soi khaoh phaing ri ya mani brekhe moi khaoh phaing ri phi tong, mama sa le kau samchu ou. Mizoram ni organization rao no le, bo NGO ksungbroi no le. Are baoh ye, displace ni ba panda le thaisa pho sasoing tongnai right kroi nrao ni. Nrao chung no mungha kaham hamya saphaimo burdi kau burdi thaiha pho rimo pho kroi khou nrao ro wo. Memorandum kaha pho chini ba panda rimo kroi khou. Ong baoh ye, thoi ya nai le kri ya, nougkha bosi kholpheh tham hor kundul chini baihkhouh mi sei chung le. Ong baoh ye, chini ba panda wo, nathi ni ba panda wo kaham hamya thaisa pho ta sa di, sa ya baoh no nrao nougkha bosi kholpheh tham kaha jat sa ya, chup khe tongmo baoh ye thaisa pho ta sa di nrao. Sa tongnai nang ya ro wo. Sasoing tongnai nang ya, gulma khe soing tongnai nang ya. Taoh wo nrao memorandum rimo nching yo, Mizoram ni Bru Welfare Union India, ong khe Bru Student Association, Bru Cultural Organization, ong khe Bru Christian Fellowship, nrao bodei khe ye memorandum rimo bai khe ye taoh wo Mizo Convention bai Nagarik Suraksha Manch rao le brao le abo no se collect khe ye taoh wo newspaper brekhe baihkhouh ri ha hing sing khe chung nai khe pore ha sing khe khaphang sasong ha khe chung nuh ou. Ongba ye tre abo mangthaoh phi ya brao le Supreme Court wo thanng ye appeal khe nai, abo memorandum tuikhaoh ye nai di, Bru kching Bru pho se brao le are khe se support lai ye, are khe se ong tong, ma kau ong ya mani, nai di chung no se support bo, are khe se support tong hing se brao le thanng ye khe nai ha, ong ye tong ba ye. Mizoram ni organization rao le chup khe tonglai ra di, sasoing ni klái pho ta sasoing kho ra di, nrao sasoing ya bo no bosi kholpheh tham kaha nao the pho sasoing ya ba ye, jat ta sasoing kho ra di, ro wo chung organization keba, je maimo jora wo habo haklai tui bok tui klái choring pouhthoh khe ye pho, tini somoi buk bahlai yo, somoi buk tulai yo khe ye chung ro wo nailai ye relai ye tong ou. Ong ye tong ba ye tini yo central government pho chumai pa se taoh wo, Tripura government pho chumai pa se taoh wo, chung no nangkhruh ye se tong ou, ong ye tongnaima ni bsing yo. Nrao keha chouh se tma mi chung no jati no support ya mani beno mang khe support phi thanng. Ongba ye support nai khebu nrao ajang support di, chung no support pho nang ya, nrao phruh khe tonglai ra di, mama kautma no ang nrao no siri mchum sei. Ongba ye specially khe ang samchumo le, ta khe taoh wo, Bru Christian Fellowship hing ye ong tongnai president Malsom Tluang Asong rao, ong khe tre, Bru Student Association brao se chrai ongphi pho. Ta khe taoh wo tuidul ye tongnai Mizoram manang wo, Bru Cultural Organization ni president ong tongnai Lalhmingthanga, akhe, Bru Welfare Union in India hing ye tuithe tongnai, Biakthuama brao le, houhgra sei. Chrai kha si ya, choungsa ye soi pho se nrao le houhgra klang ni ká ye tongmo nrao le naisnam ye. Bodei khe lung ya khou, bodei khe le gothi ya khou hing ye nrao le kau tiri tongnaima, brouh sei. Nrao le MLA pho bahcha ye, tini yo krai tham sei, bahcha souhmai ya sei nrao le. Ongba ye nrao no bodei khe ye chung jati ni mma-mpha hing ye nai ye asa tongmo mai, asa tongmo le ongko, nrao no ba asa nai se kroi kha kha le. Bru kching Bru se bodei khe khe tong khe ba nrao ba MLA ká ya no hamphi si yo nrao le. MLA se judi kam le chung no le, lo nosto khe pai khuinaima se jati manang wo. Ongba ye nrao bodei khe samung tangmo gothi ya, chraiha rao chrai kha si ya se bodei khe samung tang pho. Nrao houhgra ong nai, nrao tuithe ye kaham khe nrao mchi ye nrao bua bujai tongnaima brouh. Ulta de chraiha rao de nrao no bujai ya nai. Ongba ye nrao Lalhmingthanga, achu mannang Lalhmingthanga bai, achu Biakthuama nrao bodei khe samung tangmo le gothi ya. Chung nathi yo nokha bosi kholpheh tham hor kundul wo klái tongmo no nrao memorandum thai pho chini ba panda ri ya khe ye nrao nai ye mnoi ye tongnai rao ong ye tong ba ye nrao phruh khe tongmo dei, phruh khe tonglai ra di, nrao kauthai pho ta sasoing di, bo chini display ba panda wo le chung kaham hamya chung relai la nai hingmo mani kautma no se nrao ni khaphang wo tongnaima ba panda wo nrao no reply mi sei. Nrao no pho phruh khe tongnai ha, reply mchu ya, nrao bai relai tongnai pho mchu ya, kha pho kha tong ya ba khe ni jati thangha bai thang thangha relai phi tong ni. Are hing pho youh ya bo ye ma relai mi se hing ye ang nrao no siri mchu sei. Khakchang ha.